Ci lɔcdä tɛth. So cɛn ɛ bä go̱ri bä jeny kä lac ci mɛn cä lar yɛ mɛ. Mɛn an cɛ kam message wä tunɛ nɛn bä ben kä lac. But cɛn ɛ go̱ri bä jeny kä lac lɔŋ. So cɛ Ya, bä ruacdä ba tuɔk. Mɛn nhiam cɛ la Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Rɛwdɛ. Riɛtdɛ rɛwdɛ. Dee kam mɛn ti ti kä Western world. Ya, thilɛ rik, thilɛ rik. Rɛwdɛ dee kam mɛn ti ti kä Western world. Ki wan, ki mɛn ti kä America. Ɛn gat kɛl mi ci cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Mi dan cɛ jɔɔc i̱ tunɛ nɛ kɛ yɛ ni ti ca kueth. After that cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kɔ ŋa̱c jɛ tunɛ nɛ kɛ yɛn maarɛ. Ɛn walɛ ŋuɔt takɛ tɛ̈r kɛ naath kiɛ takɛ tɛ̈r kɛ gaat Nuääri. Kɛ wa tunɛ nɛ ŋut di mɛn Western world di kɛ ɣɔr kɛ jɛ mɔ kɛ wä cakɛ kueth. But ɛn cɛn kulɛ diɛɛr. Ɛ ɣöö tunɛ nɛ mi jɔɔc jɛ tunɛ nɛ walɛ ci riɛk Gatwec Kaŋ cɛ ben, ci Gatwec Kaŋ cɛ tekɛ riɛk. Kä cia kac nhial kɛ kui̱dä. Thilɛ riɛk bä. So dee la rɔ tunɛ nɛ, ɛn ɛ ci yɛn Gatwec Kaŋ cia pa̱r wee kä ci Gatwec Kaŋ kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ mëëdan kɛ wä kueth kɛ yɛ ɛ pic. Buar la ja kuɔm kɛ la thuɔk. Mi jɔɔc jɛ tunɛ nɛ tëëkɛ mi ci tuɔɔk ɛ pic la cuŋ kɛɛl kɛ naath. Ban mëëdan cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ko lat ko cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ɣɔarɛ yɛ. But ɛn walɛ cɛ jɔɔc cɛ ben tekɛ riɛk mi tɔt mi ci tuɔɔk. Ca rɔɔd kun ben luɔcɛ nyɔk kueth yɛn. But ɛ ɣöö di la rɔ tunɛ nɛ loc kun bä kä kɔc kɛ kadun. Yɛn mɛn Western world. Loc kun bä kä kɔc kɛ kadun ni Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Thilɛ mi dhɔl kɛ yɛ. But ci ben mistake. Ci ben mistake. Ɛn cɛ thuɔk thin. Mɛn bekɛ jɛ nɛ. Ɛn ba ko bi ciö na bäkɛ lat. Ba ko bi ciö na bäkɛ lat. So thilɛ ri ko bi ciö na bäkɛ lat. But pan ca lar ɔ tunɛ nɛ bä na moc kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. But cɛ tekɛ mi ci lɔcdä ciɛ wä jɔny, cɛ lɔcdä ciɛ jɔny. Cɛ nɛ go̱r tunɛ nɛ, bä ni̱n diɔ̱k di kɛ lua̱ŋ. Ɛ ɣöö tunɛ nɛ bä ciötkun bä kɛ lat. Nyiɛ mari kä gaat mari. Bä ciötkun bä kɛ lat. Kɛ kui̱c mɔ pala ti lɛt yɛn kɛ. Nɛ mɛ cɛ ben la duɔ̱ɔ̱r, cɛ ben la duɔ̱ɔ̱r. Ci gaat Nuääri ci kɛn a kɛp, cɛ ben la duɔ̱ɔ̱r, cɛ ben la riɛk, cɛ ben la mi gaak naath kɛ jɛ kä social media. Ɣöö lat yɛn ɣöö Gatwec Kaŋ cu ciöt kɛ cukɛ lat. Tɛmɛ naŋ a thi̱n. Bi kɔn kurum kurum dan. Cɛ thok. Cɛ thok. Guämɛni. Pan cɛ jiök ɣöö tunɛ nɛ mɛn. Cɛ jiök ɣöö tunɛ nɛ mɛn kɛn da̱ŋ bäkɛl. But kɛ ɣöö tunɛ nɛ mi go̱o̱r ɣöö tunɛ nɛ ci duɔ̱ɔ̱r cu jɛ bap ki bi duɔ̱ɔ̱r bi jakä bi duɔ̱ɔ̱r bi bap. Ala mɛn ti la active ni luŋ tin jɔc rɛy duɔ̱ɔ̱r kä tin cä ŋa̱c kɛ ɣöö kɔn duɔ̱ɔ̱r pay jɛ nuŋ. Just cuni use kɛ only cär mi tin kɛ 3 day. Kä kɛ ti kɛ pɛth bäkɛl. Mɛn ti la active ni luŋ. Kɛ mɛn da̱ŋ rɛw. Kä go̱o̱r bia ciötkiɛn bia kɛ liŋ. Mɛn da̱ŋ ŋuan ti kɛ ɣöö ci kɔn go̱o̱r tunɛ nɛ bi na rɔ̱kiɛn kööt. Cɛn ciötkiɛn cɛn kɛ bi lat kɛ ɣöö cikɛ active ni kä kɛn bä kärɔ̱kiɛn cikɛ lɔ guac bä. But kɛ ɣöö cɛn a go̱o̱r tunɛ nɛ bä i̱ ba kuëth dhɔk ruadɛ bä ciötkiɛn bä kɛ lat. Kä bä la video ba cu gɛk. Ram in nhiam. Cɛlɛ Martha Nyamal Duɔth. Yɛn ɛ WhatsApp da. Cɛlɛ Martha Nyamal Duɔth. Martha Nyamal Duɔth. Ram in nhiam. Ram in rɛwdɛ. cɔali Elizabeth Nyaruɔt. Ram mi rɛwdɛ cɔali Elizabeth Nyaruɔt. So guämɛ kä gat mi cɔali Cuɔl Gatluak Tut. Gat mɔ a jɛ ram la head ɛ tuɔk go̱o̱p project bɛ bɛ raar. Mi cɔk kɔl bɛ la dhui̱dɛ la wä tun a jɛ ram däk kɔl ben advertise kä social media. Ɛ ca kɔl bɛ campaign ɛ bɛ ti wi̱i̱du. Ram mi rɛwdɛ ɛ Däbuɔl Cuɔl Kɔŋ. Ɛ jɛ ram mi rɛwdɛ. Ni da̱ŋ ŋuan a ti kɛ kɛn ni tin use mi ci kɛn ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. So dee go̱o̱r yɛn Nuer community bi yɛn kɛ liŋ. Kä kɛn bä lat kɛn ɣöö ca ciöt na thak a dee lat. But ɛn thil wä naŋ a thi̱n. Ɛ jɛn mi ci kɛn ɔ bikɛ wä ciɛ ma̱a̱ri. Ɛn ni cɛn bi jɛn kɛ live. I'm already done. Thil mi bä nyɔk a at mi bä lat kɛ kui̱ mi dɔ̱diɛn kä. Yɔ bä ciötkiɛn bä kɔn la nhial wä mi yɔ. Kuc bia thac yɔ kɛ Facebook dee yɔ bi kuoth thac. Ɛn bia tekɛ mal.